Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире Елизавета Зайцева. Тар тӑкмасӑр пуяс текенсем мошенниксем нумайлансах пыраҫҫӗ. Ку анлӑ сарӑлнӑ преступленисенчен пӗри. Ҫынсем мошенниксен схемисене пӗлеҫҫӗ пулин те ҫав-ҫавах вӗсен серепине ҫакланаҫҫӗ. Преступниксен аллине лекес мар тесен мӗн тумалла? Кун пирки Чӑваш Республикин Шалти ӗҫсен министерствин пресс-службин ӗҫченӗпе Марина Сергеевӑпа калаҫӑпӑр. Сывлӑх сунатӑп, Марина Юрьевна. Сывлӑх сунатӑп. Тар тӑкмасӑр пуяс текенсем чӑнах та нумайлансах пыраҫҫӗ. Чи анлӑ сарӑлнӑ мелсемпе паллаштарӑр-ха. Чӑнах та юлашки вӑхӑтра полици ӗҫченӗсем ултавпа ҫыхӑннӑ преступленисем йышланнине палӑртаҫҫӗ. Паллӑ литература персонажӗ Остап Бендер хӑй вӑхӑтӗнче тӑватҫӗре яхӑн ҫынсене улталамалли мел пӗлнӗ пулсан, хальхи преступниксем унран та ирттереҫҫӗ пулӗ. Чи анлӑ сарӑлнӑ преступленисен шутне вара банк карттипе тата карас телефонӗсемпе ҫыхӑннӑ тӗслӗхсене кӗртме пулать. Ҫакӑн йышши заявленисемпе ҫулталӑк пуҫланнӑранпа полици уйрӑмне ҫиччӗре яхӑн ҫын ҫитнӗ. Ку преступленисем вӗсем хӑйсем тата темиҫе пая пайланаҫҫӗ. Тӗплӗнрех калас пулсан вара банк карттипе ҫыхӑннӑ преступленисем мӗнлерех пулса иртеҫҫӗ? Сирӗн телефонӑр ҫине е шӑнкӑрав, е СМС-хыпар килет банк карттине заблокировать тунӑ иккен, эсир укҫа-тенкӗпе, унти укҫа-тенкӗпе урӑх усӑ кураймастӑр. Хӑраса кайнӑ ҫынсем тӳрех ҫак сообщенире кӑтартнӑ телефонпа шӑнкӑравлама тытӑнаҫҫӗ. Унта ӗнтӗ сире пӗр-пӗр арҫын е хӗрарӑм, эпӗ банк ӗҫченӗ тесе паллаштарать. Сирӗн карттӑна разблокировать тума ҫакӑн пек, ҫакӑн пек ӗҫ туса ирттермелле тет ӗнтӗ. Тӳрех хӑраса ӳкнӗ ҫын ӗненет ҫак ултавҫӑна, васкаса ҫав цифра комбинацисене набирать тӑвать е хирӗҫ шӑнкӑравлать. Ҫак майпа вара укҫи-тенкине ҫухатать вӑл. Тата анлӑ сарӑлнӑ ултав тӗслӗхӗ вӑл сирӗн пата хыпар килет. Е телефон ҫине, е килти телефон ҫине, е шӑнкӑрав, е хыпар. Сирӗн мӑнукӑр, ывӑлӑр ДТП тунӑ иккен. Полици ӗҫченӗ тесе паллаштарнӑ ултавҫӑ хӑйӗнпе шӑнкӑравласа сире ҫавӑн пек хыпар калать. Ывӑлӑр е мӑнукӑр ДТПна лекнӗ, унӑн айӑплавран хӑтӑлас тесен хӑвӑртрах сирӗн укҫа куҫарса памалла. Мӗн чухлӗ нумайрах, ҫавӑн чухлӗ лайӑхрах. Сире питӗ хӑпнӑ уйрӑмах вот хӗрарӑмсем, аслӑ ҫулри хӗрарӑмсем васкаса тытӑнаҫҫӗ укҫисене куҫара-куҫара пама. Е таксистсем урлӑ парса яраҫҫӗ. Ултавпа ҫыхӑннӑ тепӗр преступленисен пайӗ вӑл социаллӑ мошенничествӑсем тепӗр ӗнтӗ. Кун пек чухне сирӗн килӗре палламан ҫынсем килеҫҫӗ. Вӗсем сире е социаллӑ пай ӗҫченӗсем тесе палӑртаҫҫӗ, е газовиксем, медицина ӗҫченӗсем, тӗрлӗ служба ӗҫченӗсем пулса палӑртаҫҫӗ. Сирӗн хваттере лекеҫҫӗ. Кунта ӗнтӗ мелӗсем татах тӗрлӗрен калма пултараҫҫӗ. Ну, ватӑ ҫын пулсан калаҫҫӗ, хула, пирӗн ҫӗршывра укҫа реформи иртет, укҫана ылмаштармалла. Эх, ватӑсем пирӗн пуҫлаҫҫӗ укҫисене кӑтартӑр-ха сирӗн килӗрте мӗнле укҫасем пур. Кӑлараҫҫӗ, кӑтартаҫҫӗ. Преступниксем астуса юлаҫҫӗ ку вырӑна. Унтан шыв ыйтма пултараҫҫӗ. Ватӑ пӑрӑнать, ҫав хушӑра укҫине вӑрласа каяҫҫӗ ӗнтӗ. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче час-часах пӗлтеретпӗр-ҫке ҫак мошенниксем пирки. Вӗсем мӗнле ҫыннӑшӑн пек витӗм кӳме пултараҫҫӗ? Пирӗн сотрудниксен шучӗпе ултавҫӑсем пилах психологсем. Чи малтанах вот мӗнле пулать тӗслӗхрен пӗр, пӗр тӗслӗх калам-ха. Нумай пулмасть Кукеҫ поселокӗнче пурӑнакан хӗрарӑма ҫавӑн пек пӗр арҫын шӑнкӑравланӑ та хӑй вӑл генерал Мускавра прокуратурӑра ӗҫлекен ҫын тесе паллаштарнӑ хӑйӗнпе. Унтан пӗлтернӗ, сирӗн упӑшкӑр темиҫе уйӑх каялла медицина препарачӗсем туяннӑ иккен. Вот вӗсене сутакан ҫынсем ултавҫӑсем пулнӑ. Халӗ эпир вӗсене тытса чартӑмӑр, вӗсене судпа айӑпланӑ. Ҫавӑнпа эсир моральный ущерб тепӗр ӗнтӗ. Ҫавна шыраса илме пултаратпӑр сирӗн ятпа. Сире 300, сире миллион тенкӗ ярса парӑпӑр теҫҫӗ. Анчах ҫак укҫана илме сирӗн тӗрлӗ документсем, пирӗн те тӗрлӗ документсем хатӗрлемелле, справкӑсем илмелле. Кӑна эпир сирӗншӗн хамӑрах тӑватпӑр, эсир пире укҫине кӑна куҫарса парӑр тесе ҫапла хӗрарӑмран 357 000 тенкӗ куҫарса панӑ вӑл ултавҫӑсене. Вот кун пек чухне мӗнле ӑнлантарма пулать ӗнтӗ? Вот нумайрах укҫа илес килнӗ пуль ӗнтӗ ун. Анчах та сахал мар, сахал мар ҫухатнӑ вӑл. Халӗ эпир компьютер тапхӑрӗнче пурӑнатпӑр. Ултавҫӑсем компьютер урлӑ та, интернет урлӑ та вӑрлама вӗренсе ҫитрӗҫ. Вӗренсе ҫитрӗҫ, чӑнах та кун пек тӗслӗхсем те лекеҫҫӗ. Уйрӑмах халӗ ҫынсем вӗт-ха хӑйсен пурлӑхне, да, машина-и, хваттер-и е кирлӗ мар урӑх япаласене интернет урлӑ сутма васкаҫҫӗ. Чӑнах та питӗ меллӗ информаци лартатӑн, шӑнкӑравлакансем нумай. Ҫапла майпа та укҫа ҫухатма пулать. Нумай пулмасть Шупашкар, Ҫӗн Шупашкар хулинче пурӑнакан хӗрарӑм ҫакӑн пек мелпе алӑксем сутатӑп тесе сообщение, информаци вырнаҫтарнӑ интернетран. Ун патне пӗр арҫын шӑнкӑравлать, эп сирӗн алӑксене туянасшӑн, эсир мана карта номерне калӑр, эпӗ сире укҫа куҫарса паратӑп тет. Ҫак чи пысӑк йӑнӑш нихӑҫан та палламан ҫынсене банк карттин реквизичӗсене, номерне нимӗн те калама юрамасть. Вот ку вӑл ултавҫӑсене ҫак номера каласа тата код подтверждения те пӗринче код подтверждения килет, ҫавна та пӗлтернӗ вӑл. Вара унне укҫисене тоже вӑрланӑ. Тата паянхи саманапа усӑ курса эпир, ну, эпир ну, пирӗнтен кашниех ӗнтӗ социальные сети те пӗр ҫавӑнта зарегистрироваться тунӑ, ҫавӑнта вӑхӑта нумай ирттеретпӗр. Юлашки вӑхӑтра ҫавӑн пек тӗслӗхсене шута илме пуҫларӑмӑр. Сирӗн пата хыпар ҫитет социальной сетьре. Юлташӑр е ҫывӑх тӑванӑр инкеке лекрӗм тет е укҫа кирлӗ тет мана хӑвӑртрах, эх, васкаса куҫарса паратпӑр ӑна мӗн пуррине. Йӗпреҫ поселокӗнче пурӑнакан арҫын ҫавӑн пек 53 ҫулхи арҫын. Ун патне те хыпар ҫитет, юлташӗ пулӑшу ыйтать. Вӑл 3000 тенкӗ куҫарса парать, унтан ирхине куҫарса парать, унтан кун каҫа ҫӳрет, ҫӳрет, шутлать, инкекрен хӑтӑлчӗ-ши, укҫисем ҫитрӗҫ-ши тет, шӑнкӑравлам-ха ун патне тет. Шӑнкӑравласа пӑхать те юлташӗ нимле укҫа-тенкӗ пирки те ыйтман, паллах, ун патне нимле укҫа-тенкӗ те килмен. Ултавҫӑсене тытса чарас тӗлӗшпе мӗн тӑватӑр, мӗнле ӗҫсем туса ирттеретӗр? Тӳрех каламалла, кашни полици уйрӑмне эпир ҫемье ултав серепине лекнӗ ҫынсене тӳрех, тӳрех вот как мӗнле пӗлетӗр эсир, сире улталанни тӳрех полици уйрӑмне шӑнкӑравлама ыйтатпӑр. Мӗншӗн тесен мӗн чухлӗ нумайрах вӑхӑт иртет, ҫавӑн чухлӗ преступниксене тупса палӑртма йывӑртарах. Тата ку енӗпе кашни ҫакӑн пек фактпа полици ӗҫченӗсем питӗ йышлӑ оперативлӑ мероприятисем ирттереҫҫӗ. Анчах тӳрех палӑртмалла, ҫакӑн йышши преступниксене тупса палӑртма питӗ йывӑр. Паян вӗсем пӗр телефонпа шӑнкӑравлама пултараҫҫӗ. Ыран ку телефон ӗҫлеме пӑрахать. Чӑнах та кунта йывӑрлӑхӗсем хӑйне май нумай, анчах кашни факта тӗпе хурса полици ӗҫченӗсем пысӑк ӗҫ ирттереҫҫӗ. Ҫын шучӗпе пуяс текенсем хамӑр республикӑранах-ши е урӑх регионсенчен те килекенсем пур-ши? Нумай чухне республика тулашӗнчи ҫынсем тата уже судпа айӑпланса ирӗкрен хӑтарнӑ ҫынсем ҫакӑн пек ӗҫлеҫҫӗ. Ҫынсен ҫак ултавҫӑсен серепине лекес мар тесен асӑрхануллӑрах пулмалла. Чи малтанах мӗнле йӗркесене пӑхӑнмалла? Тимлӗ пулнине нимӗн те ҫитмест. Чӑнах та асӑрханмалла. Социаллӑ мошенничествӑсем вӗсен ют ҫынсене киле кӗртмелле мар, юмӑҫ пӑхтарма, ҫемье япаласене ӗненмелле мар. Енчен те сирӗн пата социаллӑ пай ӗҫченӗсем тухтӑр е газовиксем ҫитрӗҫ пулсан докуменчӗсене тӗрӗслемелле. Унтан ҫав организацие шӑнкӑравласа ыйтма юрать. Чӑнах та сирӗн пата янӑ-ши, килнӗ-ши тесе. Чӑнах ют ҫынсене хваттере кӗртме васкамалла мар ӗнтӗ. Банк карттисемпе ҫыхӑннӑ, карас телефонӗсемпе ҫыхӑннӑ пулсан вара нихӑҫан та никама та каларӑм ӗнтӗ банк карттин номерне, реквизичӗсене нимӗн те калама юрамасть. Вӑл сирӗн карта, ӑна упрамалла. Ҫав пӗр-пӗр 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 реквизитне пӗлниех ултавҫӑсене ҫак карттӑран укҫа-тенкӗне вӑрлама май туса парать. Унтан шӑнкӑравсем килчӗҫ пулсан, паллах, ҫак информацие тӗрӗслемелле. Сирӗн ывӑлӑр, мӑнукӑр инкеке лекнӗ теҫ. Эсир юрать те трубкине хурӑр та шӑнкӑравласа пӑхӑр, ири каҫӗ мӑнукӑр патне ыйтӑр, мӗнле унӑн ӗҫӗсем. Чӑнах та инкеке лекнӗ-ши вӑл? Тӳрех ӗненмелле мар ӗнтӗ. Ҫынсем питӗ доверчив тепӗр ӗнтӗ, питӗ ӗненеҫҫӗ япаласене пирӗн. Тавтапуҫ, Марина Юрьевна, пирӗн ыйтусене уҫӑмлатса панӑшӑн. Хисеплӗ куракансем, ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Тимлӗрех, асӑрхануллӑрах пулӑр.